Bye.
Bhavanam Kirvanam Bhavanam Bhavanam Kirvanam Bhavanam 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 Kirvanam Bhavanam Kevalam.
Les cachalots
songe un matin au soleil couchant, lorsque je regarde le matin levant, quand je me balade à travers champs, c'est avec mon cœur d'enfant. Et quand je m'étonne de tant de beauté, il y a des hommes qui me rient au nez, mais je leur pardonne, je leur dis bonjour et je leur souhaite en retour la paix sur terre. C'est ma prière, moins de violence, d'indifférence, plus de je t'aime et moins de haine, plus jamais de peur au fond du cœur, moins de frontières, moins de misère, moins d'égoïsme, de monisme, moins de paroles et de symboles, plus de tendresse, moins de promesses. Puis-je faire avec une chanson? Mais pourquoi me taire? Y'a pas de raison. Pour faire la guerre, c'est mieux qu'un canon. Y'a qu'à trouver l'unisson. La paix sur terre, c'est ma prière. Moins de violence, d'indifférence. Plus de je t'aime et moins de haine. Plus jamais de moins de frontières, moins de misère, moins d'égoïsme, de monisme, moins de paroles et de symboles, plus de tendresse, moins de promesses. D'une seule voix, chante avec moi. A friend is fall, a flower grow. I believe that somewhere in the darkest night a candle glow. I believe for everyone who goes astray, someone will come. Be heard. I believe that someone in a great somewhere hears every word. Every time I hear a newborn baby cry, oh, don't you leave or see the sky. Ceci est pour tous ceux qui ne comprendraient pas un mot d'anglais. Laissez-moi vous expliquer un petit peu à ma façon ce que cette très belle prière « I believe » veut dire. Nous lisons dans le texte « Pour toutes les gouttes d'eau qui tombent sur cette terre, et bien pour ces gouttes d'eau-là, moi je crois. Et lorsque je vois pousser ou s'épanouir une fleur,
ou que quelque part dans la nuit du mièvre. Et surtout lorsque j'entends le cri d'un nouveau-né, alors je me dis que la vie existe. À ce moment-là, mes amis, moi je crois encore plus fort. Et nous lisons hors-ci de Sky. Eh bien, lorsque je lève ma tête vers le ciel et que je vois un firmament qui est rempli d'étoiles, là je me dis que chaque personne vivant sur cette terre a sa propre étoile qui brille dans le ciel. Mais peut-être me direz-vous, John, mon étoile à moi, elle ne brille pas comme elle devrait briller. Eh bien, mes amis, en vous levant le matin, est-ce que vous avez demandé à l'aide suprême de la faire briller pour vous? Et face à vos miroirs, est-ce que vous êtes regardé au point de vous accepter tel que vous êtes? Eh bien, le jour où on se regardera dans un miroir et que l'on s'acceptera tel que nous sommes, nous accepterons les autres qui vivent à côté de nous, sans faire de différence de parti politique, de couleur de peau, de religion. Et nous lisons « Someone will come to show the way ». Quelqu'un viendra nous enseigner le chemin. Mais mes amis, ce quelqu'un-là, il est venu il y a 1994 années, dans une humble crèche à Bethléem. C'est celui qui a grandi dans la misère et dans la pauvreté. C'est celui qui a accepté de monter sur une croix pour payer nos dettes. C'est celui qui nous a appris à s'aimer les uns les autres. Car n'a-t-il pas dit « Aimez-vous les uns les autres comme moi je vous aimais » Et n'a-t-il pas de plus grand amour que de donner sa vie pour ceux qu'on aime? Eh bien, lorsque nous aurons compris le sens réel et la valeur de ces simples paroles, puis pour une fois on se sera mis ça dans le cœur, alors à ce moment-là on se tendra la main, on se regardera dans les yeux et on dira que réellement nous sommes devenus des frères. Parce que dans le monde dans lequel nous vivons aujourd'hui, plusieurs questions peuvent être posées. Pourquoi tant de drogue? Une génération de nos jeunes, allez demander aux parents qui sont malheureusement affectés par ce problème. Ou si vous une génération de ces jeunes en train de se détruire par un fléau qui est plus grand que le cancer, qui s'appelle la maudite drogue. Et pourquoi tant de guerre? Pourquoi tant de violence? On ne peut ouvrir un journal le matin sans voir des meurtres, des vols, des viols, des avortements, des vieillards et des enfants qui sont battus et sans défense. Mes amis, vous n'avez seulement qu'une vie à vivre. Vivez-la pleinement en votre vie, mais laissez vivre les autres qui sont à côté de vous. Et là, vous direz exactement comme moi. Maintenant, je sais pourquoi je crois. Every time I hear a newborn baby cry, dans le port, de peur que les courants les entraînent trop fort. Je connais des bateaux qui rouillent dans le port, à ne jamais risquer une voile au dehors. Je connais des bateaux
qui oublient de partir. Ils ont peur de la mer à force de vieillir. Et les vagues jamais ne les ont séparés. Leur voyage est fini avant de commencer. Je connais des bateaux tellement enchaînés qu'ils en ont désappris comment se regarder. Je connais des bateaux qui restent à clapoter pour être vraiment sûrs de ne pas se quitter. Je connais des bateaux qui s'en vont deux par deux affronter le gros temps quand l'orage est sur eux. Je connais des bateaux qui s'égratignent un peu sur les routes océanes où les mènent leurs jeux. Je connais des bateaux qui n'ont jamais fini de s'épouser encore chaque jour de leur vie. Et qui ne craignent pas parfois de s'éloigner l'un de l'autre un moment pour mieux se retrouver. Je connais des bateaux qui reviennent au port, labourés de partout, mais plus graves et plus forts. Je connais des bateaux étrangement